Siapa itu ya? Berani-beranian aja nongkrong tempat gua. Itu kan tempat gua nyari ide favorit gua di situ. Samperin nih coba nih. Aduh. Pusing lah. Kerjain ini, minta ini, minta itu. Segala handphone lagi sekarang. Handphone Apple. Malah udah gue beliin Asia yang punya tuti-tuti dia kagak mau. Handphone lagi, handphone lagi. Bingung gua. Kerja lagi begini, kadang lagi begini. Pusing, pusing. Kerja lagi begini. Sekali ya. Kasihan amat ya. Mana masih muda lagi. Aduh. Woi, ngapain lu di situ? Lu ngapain, Bang? Pakai bilang gua gila lu. Parah lu. Lah, siapa yang bilang lu gila? Gua mah cuma bilang lu masih muda, ngomong sendirian aja. Het dah. Sama aja lu ngatain gua gila. Gua bukan gila, gua edan. Lah, edan. Ada juga edan TV kali, Bang. Tuh mah kemarin gua udah tonton. Het, lu lumayan tuh, Bang. Favorit kita. Nggak percaya, boleh dicek dano. Kenal gak, Bang, edan TV? Ada yang kenal gua juga nih. Gue juga sih katanya. Jalan. Gua udah pede, atau dia nggak kenal. Suwe. Ngomong-ngomong ngapain di sini? Ah, gua mau di sini lagi nyariin si Rapi. Lah, nyariin si Rapi. Ada juga inspirasi kali, Bang. Emang udah ganti sekarang? Baru tahu gua. Lah, itu mah dari dulu, Bang. Dari nenek moyang gua juga udah ada. Ah, gimana sih edan bener jadi orang. Bocor apa tuh rame banget ya? Emang lu orang mana, Bang? Aku mah orang sana. Orang mana? Gua orang sini. Cari aja di sana lah pasti. Woi, buset pada pakai kayak ada apaan sih, Cor? Lah ini tongkrongan gua cepatin. Buset, lu biarin aja nongkrongin lu. Ya bukan, ini kan sehari-hari tempat gua nyari inspirasi di sini. Rapi, Bang, Rapi. Si Rapi lagi. No, di rumahnya ngopi. Kayak gua kenal ya orang. Bang, Edan TV, Bang ya? Edan TV. Ada yang kenal juga gua nih. Kayak gua kenal ya. Abang kan yang punya channel bengkel juga kan? Wah, yang nyok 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 nyok. Tahuan aja ente. Ente mah kemarin aneh liat channelnya diusir sama bini yang main ke rumah babe. Beh, bagi duit beh. Wah, lu bisa aja lu ah. Gua jadi mali nih. Buset. Bukan mali kali, Bang, malu. Het dah. Serimpet mulu ngomong. Ah, emang udah ganti? Gonta-ganti mulu ya? Bingung gua. Oh, ini Lot. Yang kata Edan TV. Yang kata lagi tuh ribut sama bininya ya. Jangan-jangan ntar ja disamperin lagi sama bininya. Biarin aja gua ketawain ntar kalau disamper lagi. Bener kali, Dor. Lah, iya no bininya no. Ya, bener Dor. Nah, ayo datang lo. Ayo. Bisa banget lu. Bener. Bener Lot. Bener ono. Kalau gua ngomong doang Lot. Sakti omongan lu no, bener. Mana coba? No. Iya, no. Pencarian lu. Buset. Nongol. Ah. Wah, lu parahin lu. Gua nggak mau tanggung jawab lah. Sama gua juga. Bulan lah. Kan bener kan? Pusing, Bang. Ini di sini ya. Ya, Aduh, Po, nih Po. anak nih, nggak diusir. Dasar Diparahin ini. gini. Ah, ngomong. Pantesan di sini tadi ngoceh-ngoceh baik. Ya. Makan tuh pencarian lu. Makan tuh. Kita pulang ya. Iya, udah.